Fawr, ddechrau o datganiad, sef bod y cyfarfod yma yn cael ei recordio ac bydd ar gael ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus, hyn gyrwch y cyfarfod nôl. Pob fel yna. Ti'n da. Ni bore da, croeso i bawb i gyfarfod Perfformiad Adnoddau. Ma'n Henryn, ar bore braf o un Tachwedd. A ni syth i'r ymwneudau, oes na? Oes, mae yna Brian Angel, Delith Lloyd, Louise Hughes, June Jones a John P. Roberts. Oce, diolch yn iawn. A dyma Einir eisiau gadael am hanod 11 a bydda Eina eisiau gadael am hanod 10 os ydy'r cyfarfod dal yn ymlaen. A croeso ni gyfarfod cyntaf ar Perfformiad Adnoddau. Croeso ni ia. Eich ni sydd yn mewn iawn i fel criw yn y parc ymdreigol yma. Na ni. Mlaen i eitem 2. Os gen i eisiau datgan diddordeb yn unrhyw fater iddi yma, sgwlwch dda. Na. Ni'n byd yn hynny, na ni, a ni mlaen i'r cofnodion, a ni cofnodion gyntaf, y digwad o'r ffennaf. Pawb wedi cael golwg yn nhw? Ac os da rhywun eisiau cynnig fod nhw'n gywir? Ia, Sylwi ag Edgar, diolch. A dyn ymlaen i cofnodion un ar ddegfad o fedi. Dwi'n golwg ar hynny. Rhywbeth yn codi ohonyn nhw? Os da rhywun yn ffynnu fod nhw'n gywir? A ni diolch Manwe wedi cynnig fod nhw'n gywir, a mae'n meddwl am eilio. A ni, yna arwyddon o fama i gael i fan y Diolch. Na ni. A ni mlaen i syth i eitem 4 lle. Na ni, Iwan, chdi sy'n... Dal yn weithredu, ie. Felly, roedd hwnna 3 peth anol i gyd. Da ni'n awgrymu bod y cyntaf yn cael ei fyny ffwrdd sef os mae'n dathys cyfnod gael yn yrryd. Ac gyda'r arian dathys yn pan yn cael ei sgrifennu yn y papur i chi. Ond mae arall yn aros. Iwan, yw sylwad ar y... Pawb yn hapus? Einir. A Anwen. Os ydyn ni'n dangos bod nhw'n hapus i cynnig y geiriad weddol. Cynnig y geiriad o'ch chi a diolch awr chi. Nedwrwch ar llaw, fel i fyny sa'r cwestiwn. Na fo, i ddim, diolch awr. Na ni, Pawb yn hapus? Pawb yn hapus? Pawb yn hapus. Na fo, diolch awr o'ch chi. Eitem 5. Cynllun cydraddoldeb strategol Gwynlia a Bethan, ia? Ie. Diolch. Felly dyma'r adroddiad blynyddol ar ein cynllun cydraddoldeb ni ar gyfer 2023-2024. Mae'r adroddiad yn cynnwys diweddariad ar yr holl elfennau sydd angen ei hadrodd ar hynny'n sylwynyddol, gafodd hyn yn ofyniad sybtyllol o dan y deddf cydraddoldeb 2010. Ond dwi ddim am mynd trwy'r Mae'n llawer iawn o wybodaeth yma, dwi'n mynd siŵr dim byd yn fanwl, mae gyd yna i chi, ond mae ni a fi yma i atab unrhyw cwestiynau neu derbyn unrhyw sylwadau sgynnoch chi ar yr adroddiad. Ond fel arall, fe welwch chi rhan grefelliad yw i gymeradwyo'r adroddiad mwyn ei gyhoeddi ar y wefan. Diolch i Bethan. Ni os ydw i eisiau i'w sylwad i'r hyn. A diolch am yr adroddiad Bethan, yn fanwl iawn, a dwi'n siarad. Ni'n gyfan o'n den mawr yma. Ydy yw? Na. Pawb yn hapus. Ni derbyn bod o'n iawn yn ymlaen, ia. Gael pleidlais yn dweud bod chi am gymeradwyo. Na ni. Pawb codi law sydd sgwlch a. Na ni. Ie dim. Diolch yn fawr chi. Na ni. Reit, mae'n wedyn i eitem 6, ti de, canolfannau croeso, awel Griffith, awel ar y ffordd, i newid cysylltu mae'n dod yn eol. Na o, diolch. Dwi'n siŵr ti eisiau gwneud un ti gyntaf, Iwan? Ie, ti eisiau symud ymlaen i eitem yn dyrol? Dwi'n hapus yn gwneud A ni'n iaith drefnu pi bach dyn, a ni geith awel wedi mewn wedyn, a ni mlaen i eitem 7,
Iwan, diweddariad amcanion gwella, ia? Diweddariad ar rhaglen oed corfforaethol, ie. Wedyn, so adroddiad 6 mis ydy fo'n bod bodfad, sef so ar y chwarter cyntaf a'r ail o Ebrill i Fedi. Yr argymhelliad ydy bod ni'n achwilio drafod ar rhaglen oed corfforaethol sydd yn rhwng. Ac yn arferol, da ni jyst yn trwy ddod oes tudalen. Gael gweld beth yw'r dwysennau'n codi. Na ni. A ni ymlaen trwy'r tudalen yna. Na ni gychwyn y tudalen 53. A dyn, mae'n 53 i 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, mynd ymlaen i tudalen 65, 66, 67, 68, George, should we mount? Yeah, thank you. Just about the Article 4, we were due to have a consultation in the autumn. Are we going to get any feedback now before the report on the SPG, or is that all going to come together? Thank you. Yndas, mae yna adroddiad yn mynd i'r weithgor ym mis Rhagfyr i drafod yr ymateb i'r ymgynghoriad, a wedyn bydd yna eitem llawn yn dod i'r pwyllgor cynllunio mis Ionawr. Dim yw'r nesaf dyn ni? Ie. Iawn, Jo? Diolch. Thank you. Okay. Iawn, diolch, Jo. A ni nôl i 68, 69, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 16, 17, 88, 89, 90, a 91. A ni, unrhyw sylwadau? I pawb yn hapus? A ni, neu basio mlaen i chi, te Iwan yn ôl i Iwan? Ie, so da chi di adchwilio drafod. Fel da chi'n wedi gweld, dwi'n siŵr bod chi'n hapus yna rhan fwyaf o'r gweithrediadau yn wyrdd mewn chydig sydd yn dangos yn ddalen neu'n goch. A bod hwnna'n cael ei adlewyrchu yna. Hynna da chi di holi ar y papur. Felly, ar argymelliad yna chwiliad drafod ydych chi ddim yn dweud. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Iwan, diolch am y gwaith yn y troi yna Iwan. So, a ni ôl i eitem 6, lle'r canol yna'n croeso. Awel, ti'n dod mewn i ni a? Croeso Awel. Diolch ti. Iawn, diolch Awel. Ie, so blwyddyn eto eitha llwyddiannus. Mae'r 2 o'r canolfan dwi'n perfformio'n yn eitha da yn eto efo cwrsiant i fyny yn y 2. Bod ni wedi gweld llai o gynnydd yn nifer oedd ymwelwyr. Yr unig eithriad ydy gwir ydy canolfan Gaerdyfi lle mae'r trosiant ar nifer o ymwelwyr. Ond mae hynna wrth bennaf, hon ydy'r flwyddyn gyntaf, a ni wedi cael staff wedi penodi llawn
cenedolwyr Canolfan a wedyn fel ydi aros i diwedd y tymor hefyd. A'r gobaith ydy bydd y ddwy aelod o staff eto yn dychwelyd flwyddyn nesaf. So fan hyn ag eto mewn sefyllfa eitha cry yn fan weithio. Dwi'n gwybod os mae gen rhywun cwestiwn yna. Unrhyw un? Holly, Awel? Cwestiynna? Am bedwar coed yn unig, da chi'n siarad o'n, ia? Yna, dau yn nhw wedi bod yn eitha da. Sut mae'n edrych ar gyfer y bandyfu efo drafft i bod efo staff ca staff yn fanno? Oes, na, gan wedi bod yn weithio llwyddiannus lenni, o gennym ni aelod y staff ar ddechrau'r tymor, nath i gychwyn yn sydd. A mi di aros tan diwedd y tymor ac yn siarad hefo'i. Dwi yn gobeithio bydd ni'n dod yn ôl flwyddyn nesaf, tas byddwn ni'n yr un sefyllfa Dwi'n gwybod flwyddyn cynt o'r ein gael trafeilio lot yn hynny. oedd, ac oedden ni'n penodi a oedden nhw ddim yn cychwyn tan mis Mai, mis Mehefin, a wedyn doedden ni ddim yn gored yn llawn i be oedd ond de. Mae'r canlyniadau ar gyfer yr ganolfan yn dangos beth sy'n ydy'r potensial yna, pen maen nhw'n gallu bod ar agor, yr oriau maen nhw'n bod ar agor. So yndyn maen nhw wedi bod yn llwyddiannus yn eleni. Hefyd mae'n tamed o'r adeilad, mae gennym ni denant yno mewn siop, maen nhw'n ffactri fan ia sydd wedi bod yno. A maen nhw wedi dechrau eleni, bod yn chydig o fyrddau cadeirio tu allan. A wedi bod yn gwerthu hefyd iawn a hefyd, sydd hefyd yn denu bobl ac yn gwneud iddyn nhw aros, felly yn dod i mewn hefyd. So mae hynny wedi gweithio yn eitha da hefyd, so, ie. Ga i jyst cymryd chi cadeirydd Arjon, pan saith fan'na, mae yna ddarn o waith penodol da ni'n neud yn ganolfan Besys y Coed, lle da ni jyst yn trio bod i'r uchelgais neud pethau bach o wahanol dyran, a wel, da ni wedi mynd allan i'r farchnad i gael ymgynghorwyr a dyn ni gynnydd darn o waith ni fan'na newydd benodi wrsos yma. Ie, felly watch this space ar hwnna, mae'n darn o waith eitha gobeithio eitha bell gyrhaeddol o ran beth sy'n mynd ymlaen o fan'na, felly da ni hefo chi yn ymwneud ar beth sy'n digwydd yn y ganolfan y Betws. Oes na rhyw fath o incentive da ni roi i hon sydd wedi bod yn Aberdyfi ddod yn ôl flwyddyn nesaf? Y broblem ydy, achos bod hi'n ganolfan dymhorol, dyna ydy'r broblem wedi bod erioed, ond does e ddim gysondeb gwaith yn enwedig dros y fwyaf. So yr unig incentive fysa agor dros y gaea, ond dydy hynny jyst ddim yn feasible i wneud, does ddim yr ymwelwyr na bobl o gwmpas. Gan i bod ti di aros am y flwyddyn, am y tymor, oedd ar rhywbeth am i gyrru gynnig iddi hi'n dweud, dweud i'n ôl flwyddyn nesaf i fi, ar y discount i rhywbeth neu fath eich. Na, da ni'n rhoi, mae hynny'n rhan o beth da ni'n neud yn barod, achos so yn rhannol, yn dop y tymor, mae gennym ni 13 neu 14 aelodau staff yn yr canolfannau. Ond o hynny, dim ond 3 ohonyn nhw sgen gytundeb sydd yn mynd â nhw drwy'r flwyddyn. Mae'r swyddi eraill i gyd yn swyddi swyddogol. Diolch ond natur be ydi o, be da ni'n neud, really. Dwi'n meddwl bod yna ddim byd, dwi'n meddwl sy'n deg iawn sy'n cynnig jyst i un ganolfan a wedyn i neb arall. Mae'n jyst natur. Ie, bod chi wedi bod yn cael problem yna dros blynyddoedd yn jyst meddwl, cael un blwyddyn ffantastig yna. A ti'n gweld, mae'r galw yna, so dwi'n jyst wyndro. Wel, y dydod mae'n rhaid i fod yn gyson efo staff i gyd. Bydd. Da ni ddim cynnig beth sy'n cael yn ffafriad i un sector neu un gwasanaeth. Gysondeb ydy'r rheol air sy'n gennym ni, a wedyn, os oes ni, mae gennym ni weithwyr tymhorol eraill, mae'n rhaid i ni gynnig yr un tymhera i bob un
gweithio tymor. Dwi'n meddwl bod o'n opsiwn. Na jyst gwrando, a fo ni wedi cael bod na broblem di bod na dros blynyddoedd, sut gyda ni gael bobl yn ôl yna. Mae'n dod nôl fe chi, di? Neu chi'n gweithio? Yndi, dwi'n meddwl. Ond dach chi'n meddwl, natur y peth ydi, fe allwch chi gael swydd llawn amser, parhaol, ymys Ionawr, a wedyn bydden ni'n yr ôl, wedyn gael eto, ond No, mi cael ei bod yn iawn. Iawn, diolch. Da ni gwerthu cysati a hwdis ar-lein wedi logo'r parc a thyn enw. Mae'n siŵr yn ffair giag oedd yn gwerthu cysati ryddi smart a hwdis smart. Ond da ni'n dweud na'n hynna, ne? waw. O'n i'n gweithio yn Ganolfan Croeso Coen, blynyddoedd yn ôl, o gawdau yn ôl. A tra ni'n gweithio yna, mi oedden ni yn gwerthu cysati, ac oedden ni'n gwerthu hwdis, ac oedden ni'n gwerthu cotiau, fleece, a menig, hetiau bob peth, o logo parc. Ie, dyn nhw'n neis wedyn. Mi ddewis i a dos i nôl i ddegawd yn diwedd arall. Dyn nhw gyd dal gynno ni. Just ddim wedi bod yn gwerthu o gwbl. Mi nathon ni werthu nhw'n diwedd a cost price. Er mwyn cael gwared arno, mi wnaeth gymryd rhyw flynedd wedi ddod yma i. So, ers hynny, dydw i ddim wedi cymryd y risg, a dweud y gwir. Chos hefo unrhyw fath o ddillad da chi'n brandio, dydy o ddim yn mater o gael un Crys T. Mae rhaid chi gael un Crys T mewn 16 gwahanol lines. Ac wedyn mwyn cael hynna, mae risg chi'n fwy na sy'n ni jyst yn trio rhywbeth arall ar options. Hefyd, ydych chi'n meddwl am lle mae'n canolfannau ni. Coed, obviously, gyda'r un rhysura efo mwyaf ymwelwyr. Os ydych chi'n meddwl am y mathau o siopau sydd gennym ni mewn cystadleuaeth yn Coed, a be maen nhw'n werthu, dwi ddim wedi cymryd y risg yna gofn siarad hefo bobl sydd yn hynny'n swydd a fi yn ac y cenedlaethol eraill. Mae yna ambell un sydd yn gwerthu efo branded cysati a falle, ond dim y mwyafrif yn sicr, mae lot wedi trio a dim wedi. So dydw i ddim wedi mynd lawr y lôn yna. Mae'n lwani, ydyn ni grŵp tractora, hen tractora, be maen nhw'n neud, maen nhw'n defnyddio cwmni allanol. So os ti'n siort o, ti'n achredu fo gen y cwmni yma, ti'n mynd gadw gwerth miloedd o stoc, na'n byd lle. Ond swn i eisiau Crys T, parc, dyn nhw'n esbonio cwmni yma, a achredu yma, dwi'n gwybod, dwi'n feddwl beth i ddod o le, a godi incwm yr un i ddweud. Da, diolch o fel, na ni. Sgyn i'n, Mae'n gystadleuol ofnadwy, ac ar eich i gael gwahanol seisis i gyd, mae'n eich i gael gwahanol liwiau. Per stoc chi'n drwy'r o'r 2 munud. A mae hynna jyst ar t-shirts, sôn am mynd i hwdis ac mae'n rhai eisiau nec fath ar heb hwdi. God. Ia, dwi'n dweud. Dwi'n gilog yn 2 munud. Iawn, diolch o fawr. Na ni, siampion, idim. Iawn ta. Ydyn, di pawb yn hapus o'r adroddiad yna. Di pawb ddangos, ie? Dwi'n hapus cael ddangos bod yn hapus o'r adroddiad, iawn. Na ni, i'r dim. Diolch o fawr iawn i chi. Na ni. Diolch yn fawr. Reit, so, da ni mlaen i eitem 8, Lia. Diweddariad grantiau ariannu allanol. John, diolch yn fawr iawn. Ymddiriad, nes i ddweud hwn dipyn bach, oherwydd jyst dal neithio newydd yn y swydd nes i gychwyn yr adroddiad yma. Tro nesaf, dwi'n meddwl mae'n gynnwys llwyth o lyniau, ac mae hwn yn neud sydd, ond o ran y gynnwys, mae'n pethau arbennig da ni'n gwneud, felly dwi'n meddwl mae'n gyfle wrach i ni ddangos lluniau o'r rhai'r prosiect yma, dwi'n meddwl sy'n gallu gyfleu gymaint mwy wrth wneud hynny, so mae'n gofyn wneud hynny tro nesaf. Felly pwrpas yr adroddiad yma jyst ydy i reid ryw fath o drosolwg i chi o'r prosiectau strategol da ni'n cyflawni a da ni'n
y fath o, y fath beth ydyn ni'n edrych at y dyfodol hefyd. Felly, na i fynd drwy'n eitha sydyn, so ydych chi'n gweld yn gynta arian tirweddau cynaliadwy lleoedd cynaliadwy sydd wedi cael ei osod allan yn archol 2.3. Mae'n ddadlu'n 3 mlynedd o llywodraeth, efo prosiectau adfer natur, datgarboneiddio, cymunedau cadar a gwyrdd a darparu'n twristiaeth cynaliadwy. Felly mae'r prosiectau yna di mwy lai i gyd wedi bod yn symud ymlaen ar amser ac o fewn y cyllideb, felly hyn yn gyd yn symud ymlaen yn dda iawn. A fel ti'n gweld, mae'n ambell i ddiwygiad yn y prosiectau yna'n cael ei gosod allan yn tabl 2.4. Os o'n ymlaen i tabl 3.1, mae hwnna'n dangos rhai o'r prosiectau wrth byddwch chi'n gyfarwydd gyda nhw neu prosiectau strategol ni sydd dal yn symud ymlaen. Heblaw mae'r un cyntaf sydd newydd orffen, prosiect treftadaeth treflyn Dolgellau. Da ni'n meddwl wneud gwedd 3 ar gyfer y prosiect yna hefyd yn y dyfodol, so mae'n darn o waith ni wedi cychwyn i fan'na i weld sut ni. Da ni'n bod yn teimlo, da ni'n gymaint o waith menig yna, da ni jyst angen gwneud un pwsh arall jyst i gwblhau y gwaith sydd wedi gychwyn yn barod, felly mae'n jyst gadw chlygodd ar hynna, nawn ni gadw mewn cwswll llawer chi ar hynna. Eto, prosiect Lotri Carneddau yn symud ymlaen yn dda, coed y gwaith glaw Celtaidd, o'n i'n mewn digwyddiad yn Gaerdydd ddoe ar hwnna, yn llwyddiannus iawn. Oedd y diprwy weinidog yna a llawer iawn o aelodau seneddol eraill. Felly oedd hwnna'n digwyddiad da iawn, mae'n dathlu gwaith sydd yn digwydd yma efo partneriaeth. Ydych chi'n gweld yr arian fan'na a'r sy'n cael ei wario ar partneriaeth Awyr Dwyll Gogledd Cymru. Da ni'n gwneud efo'r tirweddau eraill, tirweddau dynodedig eraill yn Gogledd Cymru. A hefyd mae'n arian grid cenedlaethol sydd yn cael ei dynnu fewn yna hefyd o'r prosiectau tirweddol. 3.1, da chi'n gweld, da ni wedi tynnu fewn arian trwy partneriaeth y parciau cenedlaethol. Hwnna'n rhywbeth da ni'n gwneud, mae wedi cael noddi gan BMW. Felly mae yna arian sydd wedi cael ei wario fan'na yn ardal Dyn Tegid. Mae'r paragraff yna'n gosod bach ar gefndir ar gwaith sydd wedi digwydd o fan'na. A mae hwnna'n rhywbeth, dwi'n gwybod mae'r partneriaeth y parciau hefo fwy o uchelgais, mae nhw newydd rhyddhau adroddiad blynyddol nhw, a maen nhw eisiau gwthio'n galetach, maen nhw'n teimlo maen nhw'n gallu tynnu fewn fwy o arian o busnesau preifat i helpu ni efo'n prosiectau ni yma yn y parc. Rhan 4, da ni'n newydd ei gais i fewn dros yr ha ar gyfer cronfa rhwydwaith natur, prosiect gwerth miliwn. Da ni'n disgwyl i glywed am hwnna yn fuan iawn gobeithio, felly os da ni'n llwyddiannus, byddwn ni'n cychwyn yn y Gwanwyn. A mae hwnna'n gosod allan y fath o waith sydd yn digwydd yn fan'na. A wedyn, jyst ar gyfer prosiectau'r dyfodol, mae todiad 1 yn gosod allan meysydd byddwn ni'n targedu. Os da chi'n bodlon efo hynna, da chi wedi gwneud rhyw fath o arweiniad i ni ar y meysydd da chi eisiau ni ganolbwyntio ar y gorffennol, felly mae hwnna'n rhyw addasiad i hynna, ond mae nhw'n gras, mae nhw'n rhywbeth tebyg. A mae todiad 2 yn gosod allan o'r siart llif sydd yn dangos sut mae'r awdurdod yn ystyried a cymrydwyo unigion grant ni. A wedyn mae todiad 3 jyst mynd fewn i pum bach mwy o fanylder ar y prosiectau a yr union fanylder sydd wedi digwydd o fewn rhai hefyd. Dyna ni'n fras Cadeirydd. Jyst o'r un dwi'n teimlo da ni'n awdurdod sydd yn cyflawni eisiau dathlu hynna. A ie, mae'na 5 argymelliad yn eich i fel lodaeth ffordd. Diolch i John. Da rhywun agor ei llawr rwan, os ydych chi'n eisiau dweud? Oedd rhywun bwynt? Gan? Ia, dwi wedi clywed y clod mawr am y gwaith sydd wedi wneud yn Dolgellau. Dwi wedi bod yn edrych yna fel ei hun hefyd. Ac oeddech chi'n dweud bod yna ddarn eisiau gwneud eto, ia? A dwi'n yn balc ni sy'n efo dim agor yma. Ie, mae'r gwaith yn arbennig hwnna. Mae ti'n gweithio dda, felly da ni'n gobeithio un pwys arall. Da ni'n rhoi cais i fewn yn y Gwanwyn. Ar gyfer gwedd 3, gobeithio. Gath ag eirio rhywun to rownd y siop, do. Siop papur hwnna. Iawn, ie, champion. Tim?
Just i ddeud, sorry, just i ddeud, mae gen y parc yma hanes da o denu bres a wneud pethau arbennig o dda. Mae'n falch gweld bod yna dyfodol wedi cael ei cynllunio yma, ond mae'n bwysig iawn bod ni yn cario ymlaen a mynd ar ôl yr grantiau yma, fydden nhw'n mwy a mwy bwysig efo'r lefel cyllid da ni'n gael i mewn o'r llefydd eraill. Felly gefnogol iawn a lle dyn ni'n mynd a da iawn i phawb sydd wedi gweithio ar hwn. Diolch. Diolch Tim. Ni, sy'n rhywun arall? Jyst yn sydyn, Cadeirydd, ar pwynt Tim o fanna, da ni wedi bod yn llwyddiannus, da chi'n gywir, Tim, dwi'n meddwl mae'r ymgylch wedi mynd bach yn ôl ddach rwan, yn amlwg mae prosiectau fel Coedwigoedd Glaw Celtaidd ni oedd yn brosiect life gwerth 7 miliwn o bunnoedd, mae'r arian Ewropeaidd oedd hwnna, mae'r cronfeydd yna wedi mynd, a da ni'n disgwyl i weld beth ddod yn ei lle nhw fel prosiectau strategol amgylcheddol, felly mae hwnna'n faes, da ni'n bio gwahanol bobl arnyn nhw, parhau efo'r gwaith yna. Mae'n bwysig bod ni'n dal i wneud hynna, ond mae jyst yn cael beth sydd yn weddig, beth sydd ar ôl i fynd at yn gystadleuol iawn. Mae yna bwysau mawr ar gronfeydd grant y lotri ar hyn o bryd. Mae pawb yn trio amdan y prosiectau strategol nhw, felly mae'r maes yn gystadleuol iawn, ond gobeithio ni parhau o'r track record da sydd gyda ni. Da jyst yn ychwanegu un peth. Mae'r maes o pres preifat o cwmnioedd y pethau fel yna ni'n dadleuol, a mae dipyn o bobl yn cynnwys pobl i lawr yn y bain yn amheus amdan mynd ar ôl bres fel yma, ond i fi, efo beth mae John just i ddeud rwan, mae o'n maes lle fydd rhaid i ni edrych yn dyfodol a fydd rhaid ni bod yn glir bod ni yn mynd i mewn i hyn fel, ond bod yn ofalus iawn pwy da ni'n gweithio efo, wneud sicr da ni yn wneud yn due diligence efo bobl a wneud sicr bod ni ddim ond yn gweithio efo bobl o safon sydd ddim just i mewn iddo fo am y tymor fyr, ond sydd eisiau gweithio efo pobl fel Parciau Genedlaethol. Mae'r beth mae partneriaeth Parciau Genedlaethol yn wneud yn waith arbennig, a dwi yn meddwl mae'r rhaid i ni yn Cymru bod mwy rhan o hyn na dyn ni bod o blaen. Diolch. Diolch Tim. A diolch John am y ddroiad. Ar gyfeillion o 6 Dwi'n pobl angen sy'n iwan bod nhw'n hapus, ia? Ie, wel, ti di hynny iawn, dwi'n sef yn y trydydd un ydy'n bwysig. Oce. Yn eisiau bynoriaeth o gyfer buddion a dylogol o Tachwedd un. Na fo, pawb ddangos, os gwelwch y dda, os dyn nhw'n hapus o hynna? Iawn. Diolch yn fawr iawn, diolch John. Ydy, a bob lwc chi fynd y John? Yn nesaf yma sy'n gweld John? Ie, dim. Sori, mae Rachel Freitag eisiau dod i mewn, dod i'r drafod. Roedd angen pwyso nid yma, a da ni mewn. Dyna sy'n gyda'r sfaniad edrych ni wedi cyrraedd. Mae caption sôn. Mae hi, Rachel. Helo, Rachel. Helo, ti'n ffordd ni? Ie. Hwyl. Ti'n iawn, Rachel, na ni eisiau. Wedyn, da ni'n... Wedi cyrraedd diwedd grantiau rhannol da ni, eitem 8, a dyn. Gan ni eitem 9 i'w drafod, a wedyn da ni'n cyrraedd cynllun archwilio allan. Eitem 9 gyda ni gyda Rachel, wedyn da chi plan dod i mewn wedyn, oce? Diolch. Diolch fawr, Rachel, diolch fawr. Gareth, sy'n dod i mewn fan i ar adroddiad iechyd a diogelwch? Diolch fawr. Ie, fi di Gareth Hughes, dwi di swyddog iechyd a diogelwch parch ers mis Ionawr. Dyma cyfarfod gyntaf fi o'r Pwyllgor, a brofiad gyntaf fi baratoi gyfer... Croeso atan ni, Gareth. Ie, dwi di cynnwys gwybodaeth dwi'n meddwl sy'n berthnasol defnyddiol i'r Pwyllgor, ond dwi'n hapus derbyn unrhyw awgrymiadau yn yr adborth gan y Pwyllgor heddiw. Neu, allai mynd ymlaen o'r penodau i chi. Ti'n cael ymlaen ta cyda? Ti eisiau rhoi rhyw adroddiad bach yn ni ta? Dwi'n hapus i rhoi rhyw fath i'r penodau. Ie, sy'n ddim ffys, ie, diolch fawr. Y cefndir, y swydd ydy bod arbeddiad allanol wedi cael ei gynhyrchu blwyddyn dwytha i fewn i rheolaeth iechyd a diogelwch y parc a'r system ag yn y lle. O hynny,
bod awgrymiadau a cyngor gael ei roi bod gen i person gymwys yn y rôl yma. Gyda'r cyfrifoldebau amdan rheoli iechyd a diogelwch. Mae hyn yn rhywbeth statudol i ni gydaffurfio gyda rheolau'r PGC. Neswm i fi ddod i fewn i'r rôl. Wedyn, ers i fi ddod i'r rôl, dwi wedi gweld yn yr adroddiad dwi wedi mynd i fewn a egluro'r dwi wedi gweld yn yr diffygion mwyaf o ran y systemau a prif bethau sy'n ei dweud ydy bod polisia ni a gweithrefnau ni ddim yn cael ei adolygu yn rheolaidd blynyddol. Asesiadau risg ni ac hefyd asesiadau anghenion hyfforddiant ni o staff. Dwi'n mynd ymlaen wedyn i cynnwys beit a digwyddiadau. Da ni'n gweld yn y data yma dim o y blwyddyn blaenorol wedi bod yna cynnydd bach, ond bod yna llai o digwyddiadau drififol oedd y blwyddyn cynt gawn ni 2 digwyddiad o'r ein i adrodd i'r rhydor. Efallai rheswm da ni gael mwy o adroddiadau ydy dwi wedi creu system digidol trwy ffurflen Microsoft Forms. Felly mae hynna'n golygu all unrhyw aelod o staff adrodd am unrhyw damwaith digwyddiad ar yr intranet yr awdurdod. Rhaid yn o'r llenwi ffurflen a gyrfa ymlaen bach wedi hwyluso'r broses. Felly bod hynna'n rhan o'r rheswm pan yn gael fwy o adroddiadau wan. Dwi'n cynnwys data ymwelwyr yr canolfannau oherwydd mae hynna'n dangos i'n gymaint o bobl sydd yn dod i'r canolfannau gynlliad o digwyddiadau sydd yn digwydd ar safleoedd yma. Ond un digwyddiad, bron digwyddiad. Ymlaen wedyn i sôn am absenoldeb ac iechyd. Mae'n siŵr yn fama da ni'n gweld bod yna efallai bod y cynnydd o un o'r flwyddyn blaenorol ddim yn fawr iawn, ond os da ni'n edrych yn mwy ar rhesymau sy'n ôl i'r achosion, ni'n gweld yr cynnydd o achosion straen yn y gweithle yn reit sylweddol 3 gwaith mwy o 300 i 39%. Mae hynny reit, mae hynny'n reit debyg i beth ni'n gweld yn ystadegau gwledig yn maes ni ydy fel a wedyn mae hwnna'n ffocws mawr i ni mynd ymlaen o ran iechyd meddwl a lles a gweithio efo ni yn y rhan yna. Mae adran Adnoddau yn cyfeirio staff i iechyd a galwadigaethau occupational health. Ni'n creu cynllun gweithredu llesiant i gweithio gyda rheolwyr er mwyn creu action plan ydi o i bobl sydd wedi bod i bwrdd gyda straen. Mae hynna'n haws yn dod yn ôl i rôl nhw. Da ni'n gallu rhoi mitigation sydd yn lle mynd o'n haws yn ôl i'r rôl. Hefyd, da ni wedi cychwyn cynnal asesiadau risg straen. Mae hwnna'n ystadudol da ni fod i wneud hefyd. Ac da ni'n gobeithio gwella system my options sydd yn asset ar awdurdod. Felly, bod da ni yn cofnodi absenoldeb
da ni roi rhesymau mwy penodol yn ymlaen, felly mae hynna'n eitha wella ystadegau ni'n ymlaen, so da ni'n gwybod lle i targedu. I orffen eisiau ymlaen sôn am ni'n gobeithio wneud poliadur HSE stress indicator tool sôn am mynd allan i bob aelod o staff. Mae'n poliadur annibynnol. Fysa fo yn helpu ni deall gwendid mwyaf ni a hana ni da helpu ni o'r asesiadau risg straen. A hefyd, yn olaf, sy'n dweud, da ni hefyd rwan efo staff sydd wedi cael ei hyfforddi gyda cyma'r cyntaf i chi feddwl. A wedyn, well-being champion hefyd, sy'n ymlaen fel. Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun cwestiwn? Tim? Mae gen I ambell cwestiwn arno fo. Yn gyntaf gael croeso Gareth, mae'n greu cael chi efo ni Gareth, a dwi'n sicr newch chi neud wahaniaeth i be da ni'n trio wneud yma. Y cwestiwn gyntaf sgan i ar sydd o'n 111 ydy ar y ffigurau sgan ni fanna. I fi, mae'r ffigurau o ni emissus yn y bwrdd tebl bach isa yna lot rhy isel. Ddylse fod lot fwy mawn ar incidents da ni'n gael fel mae o'n unrhyw fath. Os gen ni unrhyw beth ar y gweill i trio, neu da chi'n meddwl am unrhyw beth sy'n am codi ymwybyddiaeth o faint mor bwysig mae recordio ni emissus, oherwydd os da chi'n recordio heina, da chi'n gallu edrych ar achosion yn analysio nhw, ffeindio allan beth sy'n gallu achosi damweiniau, a da ni wedi dweud o flaen manual handling a disgyn, a da ni wedi dweud o flaen mae'r broblemau wedi bod ar maintenance a bethau fel yna, da ni'n gallu identifio hynna cyn ma' na rhywun yn brifo yn difrifol. Na, mae hynna'n digon teg. Yn deud, wel, gobeithio fel mae aelodau o staff yn gwybod bod nhw'n gallu adrodd digwyddiadau. Da ni yn gofyn i staff i adrodd digwyddiadau, bron digwyddiadau a damweiniau. Felly, da ni'n gobeithio hynny'n golygu bod ni yn hel mwy o wybodaeth. Ond efallai, ffordd arall fysa ni'n gallu mynd ymlaen ydy hefyd creu system lle da ni yn casglu fatha observations o'r maes o bawb rei da a drwg. Mae hynna'n rhywbeth ffordd da i ni casglu mwy o wybodaeth. Pobl allan neud o'n annibynnol, felly mae pobl mwy tebygol wedyn o roed y awgrymadau ymlaen. Mae hynna'n annibynnol. Dwi'n gwybod o brofiad, mae cael pobl i reportio bron digwyddiadau yn anodd iawn oherwydd yn bach yn embarrass yn efo gan rai bobl. Ond mae'n gwneud mwy efo diwylliant na mae o'r systemau i gael pobl i weld am werth yn gwneud hynny, oherwydd mae yn safio damweinio i cydweithwyr a pobl eraill maen nhw am gweithio efo. Felly fysa'n dweud, bydd yn werth edrych ymlaen i hwn ac i wneud sicr bod ni yn sortio pethau. Un o'r pethau sydd wedi synnu fi, da ni wedi sôn am pethau fel yma, does dim sôn am drogod, a dwi'n gwybod oedd un achosion mwy ddifrifol gawson ni flwyddyn dwytha, yn un lle oedd pobl wedi cael ei brathu gan drogodor, a dwi'n gallu credu eistedd fama, fel rhywun sy'n treulio dipyn amser am mynyddoedd yn yr Eryri, bod na ddim mwy o'n staff ni'n cael ei brathu gan drogod. Mae o'n broblem sylweddol a ddylsa hwn bod wedi recordio fama, oherwydd mae'n gallu cael achosion impact fawr ar fywyd bobl a iechyd nhw. Fyddwn ni yn cadw ymwybyddiaeth yn dechrau'r tymor drogod pobl yn. Ond mae hynna'n teg. Cyfnodi. A just comment bach, a dwi'n meddwl cyn amser di oedd y Gareth, ond da ni ddeud yn 2022, un o'r achosion fwyaf yn ddamweinio oedd manual handlo pethau, ond yn anffodus does dim byd yn y training flwyddyn dwytha am yr achos yma. Bysa neis weld oedd hwnna'n dichosi dipyn o ddamweiniau, a da ni wedi derbyn hwnna a roi hyfforddiant ymlaen i'r bobl oedd angen yna. Neu, dwi'n dweud oedd isio angen, ond angen o i wneud sicr bod ni'n adresio'r
risg fama yn ymysg yn staff ni. So hwnna'n rhywbeth fysa i'n licio weld yma. Ie, mae o'n beth da ni yn bwriadu wneud blwyddyn nesa, ond da ni yn cynnig hyfforddiant elms ar y munud yn barod. Mae hwnna'n beth da ni wedi wneud yn barod, ond ie, da ni'n gweithio. Diolch ti. Yr un peth ola, o'n i am ddweud am yr ffigerau rhwng 2022-2023 a straen, mae hwnna'n eitha dychrynllyd mewn unrhyw gorff. Sy'n neis deall os oedd hwnna'n achos oherwydd recordio, sut yn recordio, neu dio wir lot mwy o straen. Os yw lot mwy o straen, mae rhaid i ni deall yn gyflym iawn beth sy'n achosi hyn, a trio wneud rhywbeth am yr achos o straen, yn lle jyst delio efo yr impact ohono fo pen draw. Oherwydd mae hwn yn gallu cael impact sylweddol a lot o ochrau iechyd bobl a sut maen nhw'n ymddwyn a faint o sylw maen nhw'n rhoi pethau sy'n gallu arwain i ddamweiniau eraill. Felly dwi'n meddwl mae beth ydych chi wedi dangos fama efo'r trust indicator tool a pethau fel yna'n arbennig o dda, ond mae rhaid i ni weld beth sy'n achosi hwn yn lle gyntaf. Gyfnod y newid dwi'n weld hynny, ond i cael record 2 waith fwy na'r blwyddyn cyn, mae hwn yn rhywbeth sylweddol iawn. Diolch. Jyst oedd hwnna jyst i ategu hefyd lle mae Gareth wedi amlygu bod o'n ffocws i ni, ac dwi'n cytuno mae o'n uchel o sefyllfa adnoddau. Dyna pan da ni wedi edrych ar hyfforddi 2 aelod o staff adnoddau yn barod, un fel mental health first aider a dall hefyd yn wellness champion. Ond dim yn unig hynny, fel mae Gareth wedi dweud, yn edrych ar recordio mae options ni rwan fel bod ni'n gallu cofnodi'n well hefyd. Diolch yn glir iawn pan mae rhywun wedi ffwrdd yn sâl, am ba reswm maen nhw i ffwrdd, so da ni'n mynd i amlygu hynny rwan, ac felly mae yna chance, ella fydd o'n difynnu dipyn bach mwy eto fel bod ni yn cofnodi yn gywir mwyn i ni allu taclo beth ydy'r broblem o fan'na. Mae yna wellness action plans, mae yna referral i occupational health hefyd, a fel mae Gareth wedi asesiad risg straen. So munud mae rhywun yn cael unrhyw fath o gyflwr, os dyn nhw'n gorfod i ffwrdd o'r gwaith, neu da ni'n gwybod bod gen nhw broblem o fewn y gwaith, da ni'n taclo nhw efo hynny ar hyn o bryd ac yn trio cefnogi nhw. Ond rwan efo'r mental health first aider a'r wellness champion, da ni'n gweithio fydden nhw'n efo person penodol i fynd at hefyd. So da ni wedi cymryd hynna o ddifri a da ni'n edrych arno fo. Diolch ti. Diolch ni. Ti wedi arwain un cwestiwn oedd a sylwad i gynnig un aelod yn pryderlu am y ffigurau 22-23 yn 204-216 a bydd o'n ofyn oedd sgynnon ni mynediad i gownsela i'r bobl yma sy'n angen os ydyn nhw'n angen. Oes, da ni lwcus iawn, mae gen ni app os gen ni ar y ffôn rwan, mae gen yr aelodau fo hefyd, Wellness 360 ydi o. Ia, sy'n rhywun wedi cysylltu? Na i wneud nodyn hyn o'n ia. A mae o am ddim un staff ni gyd. Dim unig mae'na gwnsela yn ddwyieithog yna fo, ond mae'na self-help workbooks yna, a mae'na fynediad at general practitioner 24/7 hefyd, da ni wedi cael adborth rili da, ac hwnna, so oes mae o ar gael. Ac os ydy rhywun efo rhyw gyflwr iechyd meddwl, yn ôl yr adborth dwi'n gael, maen nhw'n cael ei referio, maen nhw'n cael ei gweld yn aml iawn yr un diwrnod gen rhywun. Wyna gwyneb dros fideo neu dros y ffôn. Oce, cwnsela mewn ffordd i mewn ffordd i. Ond o fod sy'n cael ei ddim yn ti'n gael fath i ni. A wedyn, oli oedd os bydd ar cyntaf yn mynd neud drwy RCS, ond maen nhw'n cael hwn o'r 360. A ti wedi rhoi adroddiad ar y 360 peth o blaen, do. So rach felly cael adroddiad arall yno, rhyw update hwnna rhyw ddynod arach yn ia, i ni gael bod yn ymwybodol ar orach. Rhyw cyfarfodydd ymlaen arach, jyst i'n cadw ni fel aelodau, o'n i'n gwybod iawn fideo ddim o ffordd lly. Eithgar? Wedi gynnig ar argymelliad o'n i'n nodi'r adroddiad ar gwybodaeth. Iawn, chi'n gret. Na fo, iawn. Sgyn i fi ryw gwestiwn arall i Gareth, a pawb ddapyn so yna. Na ni, iawn ta. Diolch o'r chi'n dau, diolch Gareth. I pawb ddangos bod nhw'n hapus ia? Na fo. Diolch o'r, a diolch i chi dau, diolch o'r. Iawn ta. Ymlaen i eitem 10, ia, cynllun archwilio ariannol. Rachel, ti ddim yn dyna ni a croeso at ni, Rachel. Na i basio llawr i chdi wan.
Haia, bore da. Diolch am adlu i ymuno â chi bore yma i gyflwyno ein cynllun archwilio ar gyfer cyfrifon 22-23. Felly, mae rhaid mi roi bach o context i'r cynllun yma. Mae'r cynllun archwilio bach yn wahanol oherwydd yr oedi gyda'r gwaith archwilio ariannol ar ôl y problemau gyda'r prisiad nath oedi archwiliad 21-22. Felly mae'r cynllun yma yn amlinellu'r gwaith archwilio ariannol ar gyfer y flwyddyn ariannol 22-23 a hefyd 2 flwyddyn o waith perfformiad oherwydd bod ni bach allan o sync. Yn anffodus, does neb ar gael ar yr ochr perfformiad bore yma, ond na i roi diweddariad ar y gwaith a cymryd unrhyw cwestiynau i ffwrdd a dod yn ôl ata chi os oes unrhyw cwestiynau ar y gwaith perfformiad, ond na i roi cyflwyniad llawn ar weddill y cynllun. Felly, mae yna 3 risg sylweddol wedi ei nodi. Mae'r un cyntaf yn ymwneud ag management override. Mae hyn yn risg safonol ar draws pob corff, ac mae'r 2 arall wedi nodi oherwydd oedd y gwaith cynllunio dal yn mynd ymlaen wrth i ni sgwennu'r cynllun yma. Mae'r risg o ran cydnabod gwariant wedi ei ddiddymu yn llawn erbyn hyn, a dim ond elfen bach o'r risg cydnabod revenue sy'n weddill, a mae hynny'n specific i incwm meysydd parcio lle mae taliadu yn cael ei wneud trwy cash. Felly elfen bach o'ch incwm lle mae'r risg dal yn bodoli fan'na wrth i ni wneud ein gwaith archwilio yn mynd ymlaen. A wedyn y 3 risg arall, mae un yn ymwneud â safon y cyfrifon a phapurau gwaith yn gyffredinol oherwydd yr holl newidiadau oedd angen wneud llynedd a'r y problemau gyda'r prisiad. Mae rhaid ni ystyried safon y cyfrifon. Ond hyd yn hyn, ar ôl cael sgwrs da gyda Dewi a Sian mis diwetha, mae'n edrych fel bod y cyfrifon yn edrych yn well o'r cipolwg gyntaf eleni, a hefyd dwi'n deall bod mwy o staff yn y tîm cyllid nawr, felly mae pethau'n symud yn y cyfeiriad cywir, mae pethau'n edrych yn lot well. O ran prisiad asedau, does dim prisiad llawn yn 22-23, ond oherwydd bod chwyddiant costau adeiladu wedi bod mor uchel dros y cyfnod, yn enwedig os ydych chi'n meddwl yn ôl i 22-23, mae rhaid i ni ystyried os yw pris asedau yn y cyfrifon dal yn faterol yn gywir i gymaru â prisiad y marchnad. Yn enwedig achos mae rai prisiau wedi eu seilio ar costau adeiladu. Ac yn olaf, mae'r sefyllfa pensiwn wedi symud o rwymedigaeth, sef liability, i sefyllfa ased sy'n eitha anarferol. Felly mae rhaid ni ystyried os yw'r triniaeth yn iawn. Ond un positif o wneud y gwaith mor hwyr yw dyn ni wedi delio â'r problem yma ar archwiliadau arall hyd yn hyn. Felly dyn ni'n gwybod sut i delio efo, sut i wneud y gwaith. Felly dwi'n mynd rhagweld unrhyw broblemau, ond mae fe'n rhywbeth bach yn od sydd rhaid i ni nodi yn y cynllun. O ran yr amserlen, mae'r gwaith archwilio mynd ymlaen ar hyn o bryd. Mae'r tîm wedi bod ar safle wythnos yma. Y bwriad yw ceisio blitzio'r gwaith dros y 2-3 wythnos nesaf a cwblhau'r holl testio cyn dolyg a ddod yn ôl i chi ar dystio ac adrodd y mis Chwefror pryd mae'r cyfarfod awdurdod nesaf. A wedyn y gobaith yw bod ni'n medru dal i fyny gyda'r gwaith archwiliad 23-24 yn eitha fuan ar ôl ar dystio 22-23, ond newn ni weld sut mae 22-23 yn mynd cyn neidio ymlaen. O ran y gwaith perfformiad, mae'r adroddiad thematig a'r mynediad i barciau wedi ei drafftio, a dwi'n meddwl bod yr adroddiad yn ddod i swyddogion i glirio yn eitha fuan. Mae'r gwaith ar y ddeddf llesiant yn mynd ymlaen ar hyn o bryd, a byddwn ni mewn cysylltiad yn y blwyddyn newydd i ddechrau'r gwaith asesiad sicrwydd a risg. Yn symud ymlaen i'r ffi, felly mae'r ffi wedi nodi yn arddangosyn 5. Mae'r tabl yn dangos y ffi terfynol ar gyfer gwaith 21-22 ac amcamgyfrif ar gyfer gwaith 22-23, ond oherwydd bod ni allan o sync, mi ydyn ni wedi cynnwys ffi perfformiad 2024 hefyd, jyst fel bod y llun, y darlun llawn gennych chi. O ran y cyfrifon, roedd y ffi terfynol ar gyfer gwaith archwilio 21-22 lot yn uwch na beth oedd yr amcamgyfrif oherwydd yr holl newidiadau oedd angen a'r holl broblemau gyda'r prisiad. Felly mae'r amcamgyfrif ar gyfer 22-23 bach yn llai na'r cost yn 21-22 i ystyried bod dim prisiad llawn,
ond yn uwch rhag ofn bod yr un lefel o newidiadau, yr un lefel o wallau. Yn ogystal â hyn, cafodd safon archwilio ISA 315, sef International Standard of Auditing 315, ei diwygio, a nath hyn ddod i rym ar gyfer archwiliadau y flwyddyn ariannol 22-23. Felly mae'r diwygiadau yma di orfodi ni dechrau o scratch rili gyda'n dull archwilio. Felly mae'n llwyth o waith cynllunio ychwanegol i wneud o ran deall a dogfennu systemau. A hefyd mae sut 'y ni'n dadansoddi'r cyfrifon i ddewis samplau ac ati wedi newid. Felly mae angen mwy o waith cychwynnol cyn neidio mewn i wneud y testio blwyddyn yma. Amcamgyfrif yw'r ffi. Dwi wedi bod yn bwrpasol wrth roi amcamgyfrif uwch yn hytrach na roi bil annisgwyl i chi. Does dim hawl i ni gwneud elw o'n gwaith, felly os mae'r gwaith yn costio'n llai na'r amcamgyfrif, ni fydd yr hosam yn cael ei godi. A jyst i gloi, mae newidiadau wedi bod i'r tîm archwilio. Y prif un i nodi yw bod Matthew Edwards wedi cymryd dros y rôl cyfarwyddwr o ddiwrthder Wyn. Mae raid i ni sicrhau annibyniaeth a felly cylchdroi'r cyfarwyddwr o bryd i bryd, ond mae Matt yn gyfarwydd gyda'r parc. Mae fe wedi gweithio ar yr archwiliad yma blynyddoedd yn ôl. Felly mae fe'n nabod y parc ac yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Na gyd o'n i'n mynd i weid, dwi'n hapus cymryd cwestiynau. Diolch yn fawr iawn, Rachel. Na i agor allan i'r llawr rwan, os mi eisiau codi fi bwynt o Rachel. Ac os mae pawb yn hapus iawn, Rachel, yma. Real few. Na mo, diolch am yr adroddiad, Rachel. A dyn, wel, ar hynny, jyst diolch yn fawr iawn. Da chi, dau, chwyddo eisiau codi bwyd, da chi'n hapus? Na, hapus, na, derbyn y sylw. Sy'n da ni'n gwneud gyn Rachel a derbyn y sgwman i weithio. Dwi'n gyfarwydd efo Matt Edwards, Matt di'r cyfarwydd ar gyfer Cyngor Gwynedd hefyd, lle dwi'n nabod Matt ac dwi'n weithio dda yma, dwi'n Dennis yn ei weithio dda. Diolch Rachel. Real, diolch. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn, Rachel. Diolch am ymuno ni. Na ni. Iawn, tan na ni. Eitem 10 dros o fela. Wedyn, mlaen i'r eitem ola, adroddiad o'r cyflwyno cofnodion cyflynol er wybodaeth ydi eitem 11. Iwan, pwy sy'n grodd ar hwn? Chi'n bresennol yn yr... O'n i'n bresennol na, wael? Twitter. Fel chi'n dweud, just drefn ar gyfoddaeth i gyd yna. I gyd yma i chi. Hapus i ddyn nhw'n cwestiwn sy'n gofyn os gynnu chi. Na mo. Nawr, bod ni'n hapus o'r cofnodion o'r Twitter safonau. Cynnig Edgar ti, Joel? Ia. Cynnig bod yn gwyr ti, ia? Ia, tad. Na fo, diolch yn iawn. Sa rhywun yn eiddio hwnna, Meryl yn eiddio. Na fo, i'r dim. Pawb yn hapus. Pawb yn hapus yna, diolch chi ddangos plis. Diolch yn iawn. Na ni, wel, diolch o galon i bawb. Bydd, da ni wedi gorffan yn byd aclis o la, fydd un i'r cael mynd i'w apwyntiad ar ddyn am apwyntiad mewn da bryd ydy yma. Felly, ni'n drol i'r tywydd bra yma wan wrach. A diolch o'r chi gyd am ymuno ni yn y Penrhyn ac adra de. Diolch o'r iawn. A i'r dar cyfarfod i ben lly. Diolch o'r iawn i chi gyd. Ia, wel. Diolch o'r. Diolch o'r. Na pawb. Hwyl. Da. Ia? O'n i'n gyrru gyda'r cael ei wneud. Ti'n gwybod, ti'n gwybod,